Ой басталды ағайын, той басталды. Ауылымызда көптен күткен той басталды. Сүйінші ағайын, сүйінші. Басталды Атырауда, Ақжайықтың бойында. Осы тойды жақсы өткізу әр қонақтың ойында. Адай бала деп аталған Нұрғалидай Нұрбалаң. Осындай той бұрын соңды басқа өлетте болмаған. Абағайын, хей! Ән салайық, жар салайық. Екі жасқа баршаңызда қол соғайық. Әкем менің ең ардақты тірегімде өзіңсің. Анам менің ең аяулы жүрегімде өзіңсің. Тойға келген ағайынның қуанышы мол болсын. Қазағымның әр үйінде дәл осындай той болсын.